Hej widzowie, otwieramy pierożka. Ale dopiero później, bo już i tak ją bierzemy, nie? A dzisiaj bierzecie? Jutro. Aj, to nie wiem, myślałam, że na śpiewniki czy jak to nie O, Nie, no już samego rana nie, ale musisz mama przebrać ale fajne. A przebrać się, no. coś normalnego, jak się wie, ja dam. Ale fajne, ej. Lepszy niż tamten pierożek, który na początku wylosowałam. Nawet pasuje do moich włosków. I fajny, nawet lepszy niż ten wylosowałam na początku. W ogóle kiedyś też Najwyżej tu może spać, no a ja muszę mieć do niej rzeczy na jutro. Ja bym musiała przynieść rzeczy. No albo i potem ja podejdę. fajny.